Иштта дийцира-кх шайха. Дог-ойланций, дош-гӀуллакхций Къуръано билгалбинчу цӀеначу некъа тӀехь хьо велахь, ког баккха доьлчу беран терго ян да санна, хьайн Ӏуналла деш хьуна карон верг ву-кх АллахӀ. Адамо ког биллаза, экхано ларйитаза, олхазаро пелага дожоза йолчу акхачу гӀайре тӀе хьо нисвелча, хьан бӀаьргашна хьалха лаьтта хьуна гергара хетта хьан дуьне буьйсанан бодано дӀакхаьллича, къорачу тийналло Ӏаьвдина хьан дог речӀано лаьцна хьоза санна кӀилло тохаделча, хьан верас хилла хьайна уллохь хьуна карон верг ву хьуна АллахӀ. Сих къаьстина хьан дегӀан декъазчу чарх лаьтта кийра кховдийча, оцу тӀуьнчу готталлехь хьо хьо вуьтуш, йиша-ваша шайн цӀа дирзича, ахь пусар ца деш хьестачу лаьтто пӀендарш чучча оьгӀуьйтуш тӀетӀа хьо Ӏевдича, ахь гена титтина барт хаттар къиза сахьт деана тӀехӀоьттича, нийсачу кхелана юкъара хин верг ву хьуна АллахӀ. И Делан къемат де тӀехӀоьттича, дас-нанас шайн доьзалш, доьзалш дай-наной дӀатуьйсучу цу ирчачу дийнахь, йовхоно туьтан чуьра хьелало болийча, хьогалло бӀарзбинчу хьан кийра цӀе лета йоьлча, хьоьх къинхетам бан бахьана лоьхун дерг ву хьуна АллахӀ.